Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mola sikoro han kam mo 30 do amay. Ok, xara wa ken Soninke Touré. Yo, ngale gebe ko ne wasa. Misala di. Ok. O ŋa kono ara moxo be. Sasa, an tele o, ko sa arsa soro ko ga mama lini ke connect ni bara do ke webe ke. Because sere ke sula ni ame gundunu kato. Na suntai. Ok. Ndi ko tan na. Kuy gono. No. Ya, akara mo. Allez, ok. Sasa, himpo hana, milla ga daga nugun na ke, ke no ko. Alla re, an ga ru, an ga nan tele wala lampa ko mukun. Lampa ke ko mukun. Tele wala lampa ko mukun. Lampa ke an nan kiten tiga kama kun. An kiten toga kama. An kiten ti. Bale. Amara an kiten tiga kama kun. Lampa ken da kumi kun. Allah ho bakka xura kay. Lampa xura kay. Amma lampa xura kay kala kala mo. Amma ga sabo sabo mo wala. Allah ho kapay. Ok. Kona girno. Sasa, ngala kebe ko na kay. Misale da, ana tunu kam moxo, miram téléphone connect mi ma connect. Kodi ko hana, ken ni an ga na ke sane katu. An ga na sane katu. An na sancen karnde. Kembre an na ri zéro katu. An na ri ke katu. An na katu, an na ri sancen karnde xal. Ok. Telaw suka di ke way. Yo. An ga na lay telaw xatun ma layni pillo ɲan, ma layni pillo ite. Allah wa hayni na kunne. Amar ke layni pillo ɲe. Layni bane ke xallen payre. Layni hillalin xallen payre. Ok. Ken mémoire carte xallen ɲe. Sasa, amma de kusu hilli ɲeme ran pay ke ni 01 ɲe. 01. Sasa, an ga na wari, a ne ku 1 kebe ga lakaru ke. Lakaru ke kundo, an da ken xaɲi 0 ŋa. Manda ke xa 0. Ken tele ho, an ga law sikana di honne, honne. Xa an ga na ɲi 0 nu sikki ga karni me lakaru ke kundo. Ken tele ho makura. Ok. Ken ni ho xana. Hillandi, a na tunu kam moxo nanti ma sere numéro connecté ŋa ni an tele ŋa ma numéro connecté nta. An na sancan sane ke wutu. An da sancan ke wutu. An na hillo ŋutu. An na bane ŋutu. An na ri sancan ke wutu xali. Sa an na sancan ke wutu. An ga tu ke sim pilo ɲa, an ga la numéro bane be, an ga ra ho bane be tiga na bagandina. Sa an ga na ti kun. Awa ke bagandini. Yo, téléphone yogo no a xenpene ke bane. Amma a ti jamana ke, call ke ma ho honta. Ho ga na yesu an xa numéro bagandini na kane kun. Ok. Sasa, nun na sim hillandi ke xay. Sasa, ngana ko xari kundo. Sim hillandi ke xa xallen pay. Mari, a xara bagani moxo tana de, a ke bani tabana. Ok, sasa. Ke moxo hawari. An na ke wutu. An na ke wutu. Kembre, an na ri, an na ri ke toxo. Ok. Ke kori kunu. Ke kori xara ke lun toxore de. Ho bakka, ho bakka ke, ho bakka ke noxondi. Ke ken ken na ho bagandini. Xa ke be bagandini, maxa simana ndi sere ɲa dan connecté de. An ke lun taxondini nan yerim daga a tigini. Ok, tummu hillo ke. Ana ken tigi. Ana ho arini ho arini numéro ɲa bagandi. Ken numéro wure nanti a kamandan connecté. Ok, an ga na sancan gere kono. Ok, mba sim 1 ke wutu. Sim hana ke bane ke hana ke. Mba ke mun xalle ke wutu. Sasa, amare, ay ke numéro mbagandini. Ke numéro wure ni mani, misale di ga nan call, compagnie ka numéro mbay kuya. I ga nan call, call ke ga tele wayenga, ansa masinga. O ku na ti ansa masi, français na ti répondeur. Ke numéro antele, a tele ga répondeur nga. Yo, message ni ku seni kata ke. A ga na sere tana ga, sere tana numéro ko ndi tenga. Ana ke mbagandi wure ke, gelanga kama numéro ke tana, na tunanti kati wula na numéro. Ok, an ga na korosi. Ke numéro, an ga line nu hilla na telo ken kon. Ke numéro, a numéro an pay ke ni 80, ado 80, 00, 8, 8 xawu. Misale, nun na ke numéro bane xallen pay. N pay hillandi ke xalle ɲa wutu. A ma ri hillandi ke xalle inta bana. A ma ra ken pa ɲeme 30. Yo. A ga ni ke ɲa, ke ni compagnie ke xalle ɲa. Yo, ke yimme Alla wa buru xaraba kere, a na message nta kiɲeni ya. A message su nta telle ban. Yo. Xa ga na ɲi sere ŋa na numéro on connecté ŋa su, numéro ke xa baka wurra ke yere. Ok, sasa, na buru xa baka few, an na buru xa na kan moxo. Sasa, an na sanjanke wutu, an na sanjanke wutu xa ta, sanjanke tanu hilli. An na sanjanke wutu tanu hilli. An na xawunu hillo wutu. An na xawunu hillo wutu. Ken bire an na ri hillo wutu. An na ri hillo wutu, ken bire an na sanjanke kanda. An na sanjanke kanda, an na ri kundu. Ba simon ke xalle ɲa wutu, buru xa na. An ga na simon ke tigun. Ketan ke an ken telo nga xanne be, a ɲa ke nga rebe sante ma dina kunne. A ti lay, ho ho ga ni numéro su malin tengi telo ke, la ya su buru xa na ba. An ga na ke tigitani, ayi buru xa na ba kaya. Ok. I su ni ke ɲa, an ga na i ban be su ɲa kundunga, a ba kundunga. Ke ŋa na dangi. O lay noxo tana koy naxa, sasa kun. An ga na an téléphone noxondi kundu. An ga application ku. Alli kore go alli application. An kilun toxo an ga application ku su xay. Ta musu an na ɲini hayni. An ken kilun ga ra an ga ko application ko na maxa. Kore go alli ho wari. Kendo kubanu nta bana. Ado kema amadi ma wala. A tara karam, a sobe karaman na buruxa. Ken ni ho hana. Ok, hillandi. An ga na ri yeren kunne. A ga na ɲi sere ŋa na programme ɲanqande an téléphone ke noxondi. Programme ke, because programme nugu ɲanqande ni mani. Yo programme ɲanqande an téléphone noxondi. A na ŋa na digamu. An ga na digami su digamu, an ga na be digamu. Ho ho woni. Programme ke ni mabidu maxa, i du noxondi. A ga ni du mabidu noxondi, a ni xey katta kama. Ok, an na ken xatunu minne. An ga na ri paramètre ke di, kuna ti setting, an ga na ri setting ke di kunu. An na yanqa de, gellan telo ke na ɲaru ke kan bana. An na ri ke noxu ya. Ke noxu kunu. An na ri ke noxu ya. An na sege to honne kunu. Ok, an na ri ke noxu ya. Yeram jake ni kunu, ku kundu ya. Ku kunu. Imla ke ni ya, ya ke ni ke kam kunu. An na ri ti. An na ri ti kunu. Ok. An na ke bagandi kunu. An na ri ti. Amari, yere kunu kunu. A da ku ŋa nanti application bana connecting tempa ke ni telo ke. Application bana connecting tempa telo ke. Kiti application bana lawa xibaru kusu wutu. Ni kan application ke ŋa, an na tige. An na karatu. Ok, amari. Ki kam ni ke connecting tempa. Sasa, nge ga na ɲi misale, n ga da application ni go yanqani telo ke noxondi. Comme misale, a na ɲi ni xibaru ndengen. Amari, n ga ni ɲa kundani. Misale di. Layi kumunu kundu. N ga na ti kundu, na ok. An na ok kundu. An na. An na ok. An na kusu sasa, kusu rawa ho ho dabari ni telo ke noxondi. An na ke, an na kundu. Sasa. An ga na ɲi ku benu ga, ku ga, ho ka bu ŋa yere kundu, an ta tu i be siyanu gan. Bagiya. An na bagay. Mo ban ne ken. An na bagay kundu. An na tigay, an na bagay. Gele ga na ɲa kama n ga ra yanqa nan telo ke nanti, iyo ke siya, ke kun. Nungar nge be bayan to. Ke ken ke ŋa na, an na ke ɲi yere kundu, maxa ke bagay de, because ke ni misale an telo ŋa na sanko time be. Alla wa an telo ke murunti telo tane. Yo, ken sire ɲan. Alla wa murunti telo tane. Awa mari, ke ga na ɲa an ga na ke kumunten to kundu. An telo ke na sanko, an ga na telo tana wutu. Alla wa an telo ke murunte, ho ga an telo ke noxon, Alla walla. Alla wa an telo ke me buruxana. Awa application ke ga na yanqandi, ga na taxundi yere kunne. I ga na kumu xadi. Ken xa application ke xa ra ho ho dabari nan telo ke noxon. Yo, ke ɲan tani, ke ken ke xa ga na ke ɲa ri, xa ra ke toxo di. Ke ken toxo kumini. Ok. Ke ga na dangi. Ok. Moxo tana xa wari xadi. Misale di. Sere ŋa na application ma ban tele wono na ga an xibaru ŋuttu a gi xene kata kama. Sasa an ga na ro ke tombolle, an ga na ro an telo gere kundu. Allo application kunu kunu. An ga na programme nugu so yere kunne kunu. Iya, a ga na ɲa an telo ke a bagani kundu, amma ke tanken xalle ŋa ra na bagani moxo su di. Ke tombolle musiki be kam gere kun. An na ke wutu. An ga na ke wutu kun. Awa ku sandi bagandi. An na ro ke sandi hillanke. Hillandi kun. An na re kun. Awa ku sandi bagandi. An na ku sandi bagandi. An na yanqa kun. An na yanqa ma ke wurange kun. Yere. Yere kun. Ok. Ke noxo. A kama ŋa na ɲa ga na application ɲanqane sere gotte ga ne, a na application ke ma bono, a na ma bana burunu telo ke noxon. Hara ŋa na sella ke haya anta walla, xo ŋa na yere haya, a ŋa na yere haya, yere haya kun anta walla. Ko misale di, na misale ko xay. Ke WhatsApp kondo, mbarni WhatsApp ke ma wo, ado ke kun. Skype, mba Skype. Xaya xay. Ok. Misale di, ndugu. Amma yo, asanu sa. Ke WhatsApp kundu, ado ke Qur'an am pay kundu, parni ma botolo ke noxondi. An na yere haya, an taxi walla yere. C'est ça. N ga na yere ti, n ga na tombolo mugu sigi ti ga, ga mugedi, n ga na, o, xaraxto. N ga tombolo mugu sigi ti. Na hillandi ke tigi sasa. Ok, n ga na yan kama wura ke kun, ke noxo kun, lagati an xibaru, na n application mabo. N ga na rere ko nafsa. Aya nga, misali, n pay WhatsApp ke muru, na mabo. N pay WhatsApp ke muru, an na WhatsApp ke muru yere, misali. An ga le ke be mabo, an na ke ɲa muru, misali WhatsApp ke ke ne, n pa mabo. Ok, n para a marqué, a marqué. C'est ça. Yo YouTube ke ga ke ne, n pa ga mabo na. Ok. C'est ça. N ga na bugu do halle. N ga na yere tigi. Yere tigi. C'est ça, ya mabiya. N ga na yere ko ne sakun. An na WhatsApp, amma WhatsApp kan tagare. Amma WhatsApp kan tagare, YouTube ke kan tagare. Isuma, ima bonde. N ga na telo ke no kon cukatu mo, mo kon wala. Nda. Ya kamalla wani, a na application ɲa kandi, a na ma bini telo ke no kon kundu. Insi, an ke ɲa kenta ɲine. Mar, ari record ke, na call record. Sire n ga na call record ɲa kandi an telo no kondi. Ara ma wono telo ke no kon kundu. Ara ma telo ke da, wa an ke xibaru, an call no record no. Yo, xa an nan kilun toxo da, an ga na kammu ke hay kundu. A ga na call, an ga na call, an ga na ɲin kammu ke hay ni. Ila an ga na ho dumbi may war bonte bonte ne su. An na nanti call record ɲa kene. Haranga an ke ŋa nta wala telo ke noxoni su, a na a kamanda ma bo, ko ngara ke ma, ku ma bo, WhatsApp ku ma moxo be. Ken bire ke ta an na ri yiran kunde xadi. An na yere to. An na ro ken noxo xadi. Ok. Amma ro kuben ma bon tengani i hilla ken kam ke. C'est ça. An na ma bo ke bagiya. Ok. Anime. Amma sasa, amma sasa yere kunne. Amma WhatsApp kere YouTube, sorry. So yare. Yo. Ke moxo xawa ɲana. Ok. Wona daga WhatsApp ke xa noxondi. Ok. N para WhatsApp noxo sakun. An da WhatsApp noxoni kundu. Ke tombolo musiki be kam gana wudu kun. Sasa, ke sani bane hillo sikko. Ana continue ɲa pakata kam urana mal. Ke sikkandi kun. An na ke ti kun ke kun. An na ke tiga. Ok, ken, awa ken ko bakandin. Ok, awa ke bakandin kun. Ko ken nan connecti telo tane. Sasa, misale di. No na. Ok. An ga na ro yiran kunne. An ga na ɲagata sandi binne, sande gore yiran kunne. Yiran kunne kunu. Ma misal an ga may be ha, ma Allah wali nga misal nga men na hay. Ana sande go bagandi, o computer may go bagandi na halle. Ken computer ma, ken na koy nanti, a ga na ɲi sere nga connecta, na sande go bagandi yiran kunne, ata na a kaman bagay. Gella an ga na la kaman bagay, an na bagay. Kamu ke mi an ga na korosi, an na ɲini kamu ke de, a wa sandi dop mille mallo ne yiran kunne. Yere kunne. Kammu gadi yere kunne. Awa a tombi mallo ne yere kunne. Yo. Yo, ke anta, inshallah. Message ka gilo. Kana mbi ma gara ken son geture. Ok, message num pay, ton kare. Numéro pa da batinga, ka duro oto, sire ma kin kolo. An ga na la information siya, Allah wa groupe, an ga groupe no kono kondi, an nan tirni groupe no kono kondi, an na ma ya kobra. An ga nta groupe no kono kondi, an ga na lero no groupe no kono kondi. Allah message ngali nga, ona londi groupe no kono kondi. An na ma homma danga ma. Connect nde, ndi ɲaxen connect, ndi ma connect, ndi xoxonen connect, ɲaxe ni mento, an ni o numéro connect, laxen tali. An ɲimme ga la dabari, nan na dabari, laxen tali, nta koyni sere, nta moxo ti me sakati na tinna ko sere. Nkena to ga bakay moxo be ya. An ga tu nkeni modin tal, na ko modin tal be. An ga tu modin tal be, an ga na daga nanti,